Yes, shall we pray? Thank you, Father, for the time that you have given us. Thank you for this opportunity for coming together. You that hold the four winds of the world, we pray sincerely that you may bless the gadgets that we use, that they may sustain. And Lord Jesus, that the message of today will be a great blessing to us all and help us to grow faithfully as we prepare for your soon return in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Thank you, brother. Amen. I want to welcome E ke yama kada un bon bini. Bon bini. El a vries un rate. Camera a vries. Can you hear us, brother Chikugora? E tin un problema ku komunikashon, sí. Na nos hasi orashon, rumannan. For di meinta el a partisipá na mi ku e tabata tarda un tiki pa konektá. Yeah. There's a problem of internet today here. There are things which are happening in my country. Oh, yes? Yeah, there is a lot of political instability at the moment. Ok, e ta bisa nos ku tin hopi instabilidat polítiko, tin hopi kosnan pasando na Afrika. Anto, no tin bon konekshon. Yes, brother? Yeah, so we tend to experience this kind of problems, especially if there are political instabilities as we have right now. Ora tin instabilidat polítiko, nos por haña nos ku e tipo di problemanan aki di komunikashon. So the main internet could not connect. Pues e internet prinsipal no por a konektá. So I've actually connected using my phone. Wow! Pues e ruman ta konektando awor aki usando su telefòn. Laga nos hasi orashon, hermano. We will be praying for you, my dear brother. Yeah, so I hope that everything will work well to the glorification of God. Mi ta spera pa grasia di Dios ku tur kos lo kana bon pa gloria di Dios su nòmber. Yeah, so that's the reason why you may see that we've got these glitches. It has not been like that. Ta p'e motibu ei nos lo ripará algun imperfekshon. So I'm just praying and hoping that this will work now. We'll try again. Okay. It's working right now. The screen. Yeah. Yes. Yeah. That's fine. Perfect. So it has worked the first one. So Glenda. today we want to look at the central bank digital currency. Awe mainta nos ta bai wak e Central Bank Digital Currency, ku ta e sistema di plaka saliendo for di sirkulashon pa òktober 2025. I'm not sure if this will affect you in Curacao. E brother ta bisa ku e tin sigur ku e asuntu di plaka sali for di sirkulashon aki lo afektá nos aki na Kòrsou tambe. The issues of the last days are about worship and economy. Awor aki loke ta pasando den mundu tin di haber ku adorashon, anto e tin di haber ku ekonomia tambe. We are going to be forced. Nos ta bai wòrdu forsá. The mark of the beast will only be successful because of economy. E marka di e bestia lo bira eksitoso solamente pa motibu di ekonomia. So we are looking at a system that will force everyone to give homage to the beast. Nos ta bai tin di deal ku un sistema ku ta bai pone nos, obligá nos pa adorá e bestia. And this is a very interesting system, the central bank digital currency. E Central Bank Digital Currency ta un sistema masha interesante, pues sakamentu di plaka fo'i sirkulashon ta CBDC, ok? Very soon we will not have any cash. Pronto, mi rumannan, nos lo no tin plaka cash mas. We will move around with our cards or our fingers. Nos lo tin ku move rònt ku nos karchinan òf ku nos dedenan. Our money will have an expiry date. Nos nos lo tin un fecha di ekspirashon pa usa esakinan tambe. Our money can only be used to buy certain things. Nos plaka lo por wòrdu usá solamente pa kumpra sierto tipo di kosnan. And we will actually not be allowed to buy some things. I nos lo no wòrdu permití pa kumpra sierto kosnan. But ultimately you will not be able to buy and sell if you don't have the mark of the beast. I ultimadamente lo bo no por kumpra ni bende si bo no tin e marka dje bestia. So this is the preparation that is taking place at the moment. Esaki ta e preparashon ku ta tumando lugá. Rumannan, por fabor integrá otro personanan pa nan tende e kosnan aki ta bèrdat presente. So we are they are hoping that by October 2025 the structures will be in place to implement the central bank digital currency in Europe. Pues, pa loke ta trata Europa, henter e sistema aki awor aki ta wòrdu trahá riba dje pa òktober den Europa tur e kosnan aki kuminsá sosodé, pues ku plaka ta kuminsá sali for e sirkulashon. Now I'm going to play you two, three videos in English. Mi ta bai laga bo skucha tres video na ingles solamente. So Sister Soti, you tell them when the video is played. Sí, nos lo laga rumannan sa kiko e video ta bisa. This video was played during the time of Covid. Durante di e temporada di Covid e video aki a wòrdu mustrá. It helps us to understand the meaning of CBDC. E video aki ta bai mustra nos kiko eigenlijk CBDC ta nifiká, Central Bank Digital Currency. And what exactly, why they want to implement the central bank digital currency. Kon nan ke implementá e CBDC. Here it is. The reality as the financial system gets more controlling and more invasive, it's a little bit like bringing up a corral around us. And CBDCs, central bank digital currencies, and vaccine passports or digital IDs are sort of the last shutting of the gate. It's hard for many people to imagine the risks here because we're so used to living with financial transaction freedom. And we don't understand that when this gate closes on us, we literally will be sitting in a system where the central banks believe that our assets belong to them and they can dictate where we can spend money and what we can spend money on. May I translate? Yes, please. Sí, e video ku nos a kaba di mira aki, e persona ku a papia yama Catherine Austin i e ta splika ku e sistema di CBDC, Central Bank Digital Currency, sakamentu di plaka for di sirkulashon, ta un método di kòntròl i e ta un invashon, e ta manera di invadí bo privasidat finansiero. Nan ta formando un kurá rondó di nos, rondó di e mundu rumannan. Nos por a mira na momentu ku nan a introdusí e vaccine passport algun kuater pa sinku aña pasá, ku esaki a sosodé tambe di un òf otro manera. Pues nan ta bai ta serando e kurá. E libertat ku nos a bini ta eksperenshá aki den West pa loke ta trata e uso di nos plaka, nos lo bai pèrdé, pasó e kurá ta bai será. E bankonan sentral rònt mundu lo bai duna nos di komprondé ku tur nos pertenensianan ta pertenesé na nan i ta nan ta esnan ku lo duna nos aseso na e plaka ku eigenlik ta di nos. So now the system is being developed. E sistema ta desaroyando. And they are almost done in developing the system. I awor aki e sistema ta práktikamente kla, mi rumannan. There are countries which are way ahead in the system. Tin paisnan kaminda nan ta hopi mas leu kaba ku e sistema aki. But there is also a lot of resistance in many other countries. Pero tin algun paisnan ku ta resistiendo henter e movementu di CBDC aki. But eventually. Pero eventualmente. The system will pass. E sistema aki e ta bai pasa apesar di tur e resistensia ku algun paisnan ta pone. But the system is not the mark of the beast. Pero e sistema no ta e marka dje bestia, sa esei bon. It's a platform where the mark of the beast can land and then be implemented. E ta simplemente un plataforma ku ta wòrdu usá pa e bestia, dor di kual nan ta bai implementá e marka dje bestia. Di dos So video. now, Europe seem to be quite ahead in implementing this. Nos ta mira ku Europa ta hopi mas dilanti ku otro paisnan pa implementá e sistema di sakamentu di plaka for di sirkulashon. So this is the leader of the Central Bank of Europe. E persona aki ta e lider di e Banko Sentral di Europa. She will help us to understand how far they have gone in the system. E ta bai yuda nos komprondé kon leu ya nan ta den e sistema aki. And she will also help us to know that the structure is already in place. They have set a deadline that by October, all the stakeholders should be ready. E ta bai mustra nos ku e sistema aki ya ta tumando lugar den algun paisnan i ku pa òktober tur e stakeholdersnan, ke men tur esnan ku tin parti pa implementá e CBDC lo ta den lo ta den moveshon. E kos aki lo ta sosodiendo pa òktober. De si el a kai afó un ratu laga nos warda pasobra e manera el a bisa e video e wifi ta di su telefòn. E wifi di kas mes no ta trahando. Pero Nos so tin ti, presenshi. No so sé, ti. no sé. Na Kòrsou mes nan kuminsá a a bisa ku hende e sèna no ta bon tampoko kaba. Sí, nos ta yega na esei djis aki ratu mi ruman. Danki pa bo opservashon. El a bin bai. Un tema asina importante bo mente rumannan. Anto enemigo ta hunga ki konekshon awe, pero laga nos hasi orashon. That, so that's what has happened again. Yes, we learned Honestly, that things there are not was a very good here. imperfection. Yes. But I hope I'll be able to will be able to be to finish. E ta spera ku nos lo por ta kapas pa terminá mirando e desperfektonan. It's proving very, very difficult today, but E ta bisa ku e ta primirá ku e ta bai bira hopi difísil awe, rumannan, laga nos hasi orashon. Yeah, so I'll try and start this once more if I can be successful. E ta purbando pa kuminsá di nobo. Yeah, if we are successful, it will work. So please do. Taken the lead together with a very, very good team, which is focused on accelerating the pace with all the stakeholders, meaning European Parliament, meaning European Council, meaning European Commission, so that we can eventually, not put to bed, but put to reality this digital euro. The deadline for us is going to be October of 2025, and we are getting ready for that deadline. So they are going to be ready for the deadline very soon. Okay, I will. You will give information over the video, or do I have to translate for that? Please do. Yeah, please do. Okay. And then I'll the information the next one. Thank you. Okay, yes, my brother. Ke men aki nan nos ta mira ku e persona aki ku ta pará na e kabes di e Banko Sentral ayera na Europa ta bisa ku nan tin un hopi bon team ku e stakeholdersnan, ke men tur e partisipantenan klave pa loke ta trata e Central Bank Digital Currency aki, ken ta nan? E Parlamento di Europa, e Council, e Konsilio di Europa, e Komishon di Europa, tur ta trahando huntu, kual ta e entidatnan enkabesá pa hasi e Central Bank Digital Currency aki, sakamentu for e plaka for sirkulashon, un realidat. Nan ta mirando ku espektativa padilanti pa òktober 2025 tur kos por ta kla. Esaki ta e deadline pa loke ta trata Europa. Thank you very much. So now, so this is what has happened so far. Pues loke nos a mira te awor aki. So I want to look at what has been agreed so far and what is happening now. Awor aki nos ta bai wak kiko a wòrdu akordá den e konsilio aki i kiko por bai pasa awor. And as I've said, there's still a lot of resistance in this. Manera nos ruman a bisa, tin hopi resistensia. Aparentemente e pueblo no ke i nan ta resistí. And this is the final, this is the last episode that I want us to watch. It's a very small one. Esaki ta e último episodio ku nos ta bai wak, e ta un parti chikitu, tuma nota. Yeah, And we please. Are getting ready for that deadline, but we will not be able to move unless the other parties, the stakeholders, as I call them, Commission, Council, and Parliament, actually complete the legislative process, without which we will not be able to move. And I think it is critically important. And it seems to the agnostic or the skeptics, it seems to be more relevant and more of an imperative now than ever before, both on the wholesale and on the retail level, both. Yeah, so that's what she's saying. Okay, I will translate. Sí, e ta ripití ku ta un deadline tin pa loke ta trata òktober, anto el a splika ku tur e stakeholders nan, manera nos a menshoná awor, Parlamento di Europa, Konsilio di Europa i e Komishon, mester pasa e proyekto grandi aki dor di legislá e proyekto, ku e mester bira lei den paisnan. E ta un proseso krítiko, pero hopi importante i imperativo. Ta dependé di e parti legislativo pa e asuntu aki bira lei, pa di tal forma nan por implementá. Esaki tambe konta pa tur kompranan ku ta wòrdu hasí, riba nivel di wholesale, ke men kompranan grandi, riba masa, i tambe kosnan ku nos ta kumpra in retail, ke men tiki tiki, chiki chiki, 10, 20, 30, whatever. Pues CBDC tambe konta pa tur transakshon di kompra i benta. Thank you very much. I wish I could understand that. So now, so we've got a system that is just about to be set in place. Un sistema ku pronto tambe ta implementá, mi ruman. The system is about controlling, as we have heard. Loke nos ta mira akinan, e sistema aki, su énfasis ta pa implementá kontròl. And we need to understand that all the economy is controlled by the king of the north. Nos mester bai komprondé, ruman, ku henter ekonomia ta wòrdu kontrolá pa e rei di nort. The king of the north is the papacy. E rei di nort ta papado. She would want to control the worship. Nan ke adorá, nan ke kontrolá e adorashon di hende. And she will use the economy as their vehicle to control worship. Anto, nan ta bai usa ekonomia komo un vehíkulo pa di tal forma nan por obligá hende pa adorá di forma ku nan ke. So the Bible says in Daniel chapter 11, verse 14, Daniel 1:40. "And at the time of the end shall the king of the south push at him." I den tempu di fin, e rei di nort lo pusha den nan direkshon. Remember, we've already spoken about this, there, this, the king of the south and the king of the north. Kòrda ku den estudionan pasá, nos a kombersá di rei di nort i rei di zùit. And we said the king of the south pushed at the king of the north in 1798. I na 1798, nos a mira ku e rei di nort a pusha e rei di zùit. But since then, Pero for di einan, the king of the north has pushed back. E rei di nort a pusha bèk. Ke men ta zùit a pusha den direkshon di nort, anto nort a pusha bèk den nan direkshon. She pushed with chariots and with horsemen and with many ships. El a pusha ku garoshinan, ku hòmbernan riba kabai i ku hopi barkunan. Yeah. The moment we hear about chariots and horsemen, we are talking about war. Ora nos tende di garoshi, anto ku hòmbernan riba kabai, einan nos ta papia di guera, ruman. And the moment we talk about many ships, we are talking about trade and economy. I ora ku nos tende di hopi barkunan, nos ta papia di negoshi, nos ta papia di business, nos ta papia di ekonomia. Proverbs chapter 31, verse 14, the Bible says, Proverbio 31, 4. "She is like the merchant ship, she begetteth her food from far." Proverbio 31, 4, ta manera barkunan di merkansia ku ta trese nan kuminda for di aleu. So the ship transfers or they move food. Pues nos ta mira ku e barkunan ta transportá òf nan ta move kuminda den direkshon pa hende por haña kuminda pa kome. Yes, and then Psalms chapter 107, 23 says, They that go down to the sea in ships to do business in great waters. Salmo 67, 23, I nan ta bai abou den laman i den barkunan pa hasi negoshi den awanan hanchu. So where there is money, there is business. Ke men kaminda tin plaka tin negoshi, rumannan. And where we see the ships, there is trade. I kaminda nos mira, Beibel ta menshoná barku ta nifiká tin tin nogoshi, tin moveshon di plaka. And this is what would the king of the north do. Anto te kos aki e rei di nort a hasi. She will control the trade. E rei di nort ta ta bai kontrolá komersio. She will help those who want to be rich. Nan e nan ta bai yuda esnan ku ta riku. And she is the richest institution in the world. Anto nan ta e institushon di mas riku den mundu. And we are told by Koch that the Catholic Church is the biggest financial power. I nos sabi, manera e papado a bisa, ku eigenlijk Roma ta e poder finansiero mas grandi den mundu tambe. So she has accumulated a lot of wealth over time. Nos ta mira ku e Iglesia Katóliko atraves di añosnan a bini ta akumulá masha hopi prosperidat, hopi plaka, hopi finansas. She's richer than all the institutions and banks in the world. Nan ta mas riku ku tur institushon i bankonan den mundu. And the Pope is the the richest man on earth. I ora nos ta papia di e Papa ta e hòmber di mas riku di mundu nos ta deal kuné. Now, Koch went over to say the Church of Rome is the largest multinational in the world. E Iglesia di Roma ta e multinashonal mas grandi den mundu. Her tentacles spread through nearly all other multinational as a result of her assault financial investments. Su tentákulonan ta spreid bai den tur otro kompanianan multinashonal komo un resultado di su finansasnan, su su finansiamentu masha astuto i invershonnan ku e ta hasi tambe. So she has got great influence on global economy. Pues Papado tin un influensha masha masha grandi mes riba ekonomia global. So those who associate with her. Pues esnan ku ta asosiá kuné. They will be enriched. Nan lo wòrdu enrikesé. So those who associate with her. Esnan ku ta asosiá kuné. They benefit from her. Nan ta benefisiá di dje tambe. Eh, so now she can choose who to enrich and who to impoverish. E e mes ta disidí ken e ta hasi riku anto ken e ta hasi pober. So if you don't comply with her policy. Pues si bo no bai di akuerdo ku su reglanan. She can make you poor. E por hasi bo pober. If you don't comply with her policy. Si abo no ta bai di akuerdo ku su prinsipionan. She will starve you. E ta laga bo muri di hamber. So she will stretch over the whole world. Pues e ta rèk bai den henter mundu. From Egypt. For di Egipto. Even the Libyans, the Ethiopians, they will all be affected. E libionan i e etiopenan tur lo wòrdu afektá. Because she will control the treasures of gold and of silver. Pasobra e ta kontrolá e tesoronan di oro i i plata. So the question is, how are we going to survive without the control of the king of the north? Kon nos ta bai hasi pa nos por sobrebibí den e situashon aki di e kòntròl di rei di nòrt? Remember what Revelation say what will be about what will be what will happen as the mark of the beast will be implemented. Kòrda kiko Revelashon 13, 16 ta bisa ku lo pasa ora e marka di e bestia wòrdu implementá. This is when the image of the beast has been fully formed. Esaki ta ora ku e marka di e bestia wòrdu kompletá totalmente. He causes all Implementá. Yeah, so Revelation chapter 12, 13, 16. He causes all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark of in their right hand or in their foreheads. Pasobra e teksto ta bisa nos ku ta tantu riku komo pober, esnan liber komo esnan koutivo, lo risibí un marka riba man, riba nan man drechi òf riba nan frenta. That no man might buy or sell save he that has a mark or the name of the beast or the number of his name. Di manera ku ningun hende no por kumpra ni bende, a ménos ku bo tin e marka i e nòmber i e number di e bestia. At the height of COVID, If the during the time of COVID, Durante e temporada di COVID, we could not travel without vaccine. Nos no tabata por a biaha sin ku nos a vakuná, bo ta kòrda? We could not travel without a COVID test. Nos no por a biaha si nos no tin un tèst di COVID, bo ta kòrda? That was a serious money making business. E kos ei tabata un negoshi di trahamento plaka masha serio mes. And the same thing will be repeated again. Ta e mesun kos ei ta bai pasa. So the Bible is saying there is not going to be any buying or selling. Pues Beibel ta bai bisando nos ku nos no ta bai, ku no ta bai tin kumpramentu ni bendementu. If you don't have the mark of the beast. Si bo no tin e marka di e bestia. This is simply because the king of the north is controlling the economy. Esaki ta simplemente pasobra e rei di nort ta kontrolando ekonomia. So what then should I do as the child of God? Ke men kiko ami ku bo tin ku bai hasi komo yu di Dios? We need to prepare Nos mester prepará, rumannan. Because this problem will be a very serious one. Pasobra e problema aki ta bai ta un problema hopi serio. And there are no words which can explain how the problem will be. I no tin un manera ku nos por splika, no? Kon During the e problema aki ta bai ta? During the time of COVID, Durante e temporada di COVID, I sent my neighbor to buy me some rice in the shop. Mi a pidi mi bisiña ku por bai kumpra un poko aros pa mi na tienda. As she brought the rice, I el a trese e aros. She could not hand it over to me. E n' por a duna mi e aros. She had to leave it some 6 meters away. E mester a keda manera un 6 meter leu for di mi. And then I took the rice. Despues el a tir'é un 6 meter leu for dje, anto el a pone, anto el a bai kue. We were made to believe that this thing called coronavirus is so deadly. Nos a wòrdu hasí pa nos kere ku e asuntu di coronavirus aki tabata asina mortal. Things were so difficult. Kosnan tabata asina difísil, rumannan. People died in their homes, Hendenan a muri den nan kas. Failing to access help. Nan no por a yega pa yudansa. But we are told that the most vivid presentation cannot reach the magnitude of the ordeal that the children of God will face. Ke men tur e kosnan aki ku nos a mira, no ta mustra e lo e kos grandi mes, ora ku e ordenansa prinsipal bini riba nos. Especially if we don't prepare. Espesialmente si nos no ta prepará. And the problem of buying and selling will be a very serious one. E asuntu di kumpra i bende aki ta bai bira un asuntu mas serio mes. And all those who are loyal to God will see every support being cut off. I nos ta bai mira ku tur hende ku ta leal, fiel na Dios, tur sosten. sosial den komunidat ta bai wòrdu kitá fo'i nos, ke men nos ta bai para nos so ku Dios, rumannan. Because they refuse to break his law in obedience to the earthly powers, they will be forbidden to buy or sell. Pasobra nos no kier adorá e bestia, nos lo wòrdu prohibí di kumpra òf bende. So now, if you cannot buy or sell, Pues si bo no por kumpra ni bende, and they are buying everything to survive. They will? If you cannot buy or sell, Si bo no por kumpra ni bende, and you don't have any other way to get food, i si bo no tin niun otro manera pa bo haña kuminda, you'll be in a very serious problem. Eri nos lo ta den un problema hopi serio, mi rumannan. Because you want food to survive. Pasobra bo ke kuminda pa bo survive, pa bo sobrebibí. You may have money in your pocket. Bo por tin sèn den bo pòtmòni. But you cannot get into the supermarket to buy. Pero bo no por bai supermarket pa bo bai kumpra. It will be extremely hard. E ta bai bira hopi duru pa nos, rumannan. So then what should I do in preparation? Kiko mi mester hasi den preparashon pa e tempu aki? We need to understand that preparation is both spiritual and physical. Nos mester sa ku e preparashon aki ta tantu spiritual komo intelektual. You cannot prepare physically without preparing spiritually. Bo mester ta prepará físikamente i spiritualmente, i bo no ta prepará físikamente si bo no ta prepará spiritualmente. You need to understand that if you don't prepare physically, it may be very hard for you, but you may survive. E parti físiko, si bo no prepará, e lo ta duru pa bo, pero por ta bo por sobreviví. But you never survive without spiritual preparation. Pero sin preparashon spiritual, mi ruman, nos no ta bai sobrebibí. When I'm preparing spiritually, Ora mi ta prepará spiritualmente, God will be prepare, help, will help me to prepare also physically. Dios mes ta bai yuda mi e ora ei pa mi por prepará físikamente tambe. Think about Elijah. Pensa riba Elias. He prepared for the crisis ahead. El a prepará pa e krísis ku tabata na kaminda. He spent his time preparing spiritually. El a pasa su tempu preparando spiritualmente. And God looked after his physical needs. Anto Dios a sòru pa su nesesidatnan físiko. And that's what we need to understand as children of God. Anto ta e kos aki nos tin ku komprendé komo yunan di Dios. When I have fully prepared spiritually, Ora mi a prepará kompletamente spiritualmente, God can take care of my needs. Dios por tuma enkargo di mi nesesidatnan físiko. But if I spend so much time preparing physically, Pero si mi gasta tur mi tempu pa prepará físikamente, and I fail to prepare spiritually, anto spiritualmente mes mi no ta prepará, I would have failed to prepare. Eigenlijk m'a faya, m'a frakasá den mi preparashon. So the first thing is to make sure that we are ready spiritually. Pues e promé kos ta pa nos ta sigur ku nos ta kla spiritualmente. And as God reveals his truth to us, I miéntras ku Dios ta revelá su bèrdat na nos, rumannan, he will give us power to comply with the new truth being given to us. E mes ta bai duna nos e forsa pa nos por kumpli òf deal ku e bèrdat nobo ku nos ta risibí. So there will be serious problems in the future. Ke men, rumannan, nos tin ku bisa ku ta bai tin problemanan hopi serio den futuro. Especially in the lines of business. Espesialmente papiando di negoshi. The problem will be very hard to those in town. E kos aki ta bai ta masha duru mes pa esnan ku ta biba den e statnan. Atenshon! Who depend upon the government for everything. Esnan ku ta dependé riba e gobièrnu pa tur kos. So we as children of God, Ke men di, nos komo yunan di Dios, we need to understand the times. Nos mester komprendé e tempunan den kual nos ta bibando. And then we apply our hearts to wisdom. Anto e ora nos lo apliká nos mente na nos kurason na sabiduria. And then we will know what to do and lead by example. Anto e ora nos lo sa kiko nos tin ku hasi i nos lo guia pa medio di nos ehèmpelnan ku nos lo duna. Just like the sons of Issachar. Meskos ku e yunan di Isakar. Now, as God created human beings, Miéntras ku Dios a krea hende, He put the human being in the Garden of Eden. El a pone hende den e Hardin di Eden. The man was to look after himself. Hende mester a wak su mes. By the provision of God. Pero e provishon di Dios tabat'ei. And that's the system which was handed over to us all. I esaki ta e sistema ku a wòrdu duná na nos tambe. I'm not sure if this is relevant to you in Curaçao. Mi no sa si esaki ta relevante pa nos aki na Kòrsou, e ruman ta bisa. Have you heard something called country living in Curaçao? Nos tin algu aki na Kòrsou ku yama biba den kunuku, pa bai den country? Yes, of course, we have that. Ah, that's good. Yeah. So now this quotation then will be applicable. Let's go for it. Ok, nos ta bai na e siguiente sita e ora ku ta apliká na e bida den kampo. In God's plan for Israel, every family had a home on the land. Den e ekonomia di Israel, tur famia ta tin un kas den e kampo. With sufficient ground for tilling. Ku sufisiente tereno di manera ku nan por a desaroyá esaki. Thus were provided both the means and the incentive for a useful industrial and self-supporting life. Esaki lo a proveé e medionan pa insentivonan ku por a wòrdu usá di un bon manera pa industria i tambe pa sosten di bida. So on your land there is industry. Pues den e industria den kampo aki. On your land there is self-supporting life. Riba e tereno kaminda bo ta biba, bo mes por supli bo nesesidatnan. If you have got land. Si bo tin tereno. And you know how to work on the land. I bo sa kon pa traha e tereno aki. Then you are adequate. Then you are. Then you have got enough. E ora bo tin sufisiente. Now I had said you are adequate. When you are adequate, Pero bo ta means that den un kondishon adekuá. Yes, thank you. Yeah. So now, this was the plan of God from the beginning. Esaki tabata e plan di Dios for di den Eden. And then it says, and no devising of man has ever improved upon that plan. Anto niun invento humano nunka por a sobrepasá e plan di Dios ei ku ta tei na prinsipio. To the world's departure from it is owing to a large degree the poverty and wretchedness that exist today. Den e mundu awe, dor ku nos a alehá for di loke Dios a duna nos den un ekstensidat masha grandi mes, bo ta haña e ora ei ku pobresa i miseria a drenta den mundu ku ta loke ta eksistí awe. So we are poor Nos ta because pober. we don't have land for ourselves. Nos un tin tereno pa nos planta. Esei ta loke ta pasando awe. We are we have poverty because we don't produce for ourselves. Nos ta pober pasobra eigenlijk nos no por proveé kuminda pa nos mes, ni awa, etcetera. There is a lot of wretchedness on the land today. Awe tin hopi miseria den e mundu. Simply because we have ran away from the plan of God. Simplemente pasobra nos a kore bai laga e plan ku Dios ta tin pa nos. And the best way to survive the mark of the beast. I e mihó manera pa nos por sobreviví e marka di e bestia ta. One of it is to cut yourself off the grid. Nos tin ku kòrta nos mes for di e komunidat, for di e statnan, e gobièrnunan. And be able to survive by yourself. Anto nos mester bira kapas di sobreviví nos mes, ke men nos mes awa, nos mes kuminda, etcetera. So if I'm at my house Pues si mi a traha mi kas and there is a small piece of land at my house, i tin un pida tereno einan band'i mi kas, I can produce my food. Mi por produsí mi mesun kuminda. I can practice farming. Anto mi por praktiká traha kunuku. I can have my fruit trees. Mi por tin mi palunan di fruta. And God will bless the land. I Dios ta bai bendishoná e tera. And the land will produce abundantly. Anto e tera ta bai produsí abundantemente. And there is no industry better than that. Anto no tin nada mas mihó ku esei, mi rumannan, no tin un plan mihó. You know, when God created man, Bo sa, ora Dios a krea hende, He put the man in the Garden of Eden. El a pone e hende den e Hardin di Eden. And this is the plan of God for us today as well. Anto, a te awe ta esei ta e plan di Dios pa nos bida. To live in the countryside. Pa biba den e e kamponan. So picture this. Pues asina e kos ta. You are on your land. Bo bo tin bo bo pida tera. You have got a small place for cultivation. Bo tin un pida lugá kaminda bo por kultivá bo plantashon. You dress your trees. Anto bo ta kuida bo palunan. You till the land. Bo ta bo ta sòru pa e kampo. You produce your good food. Bo mes ta produsí bo kuminda. Which is organically grown. Ku eigenlijk ta krese e ora den un ambiente orgániko, no manipulá. By working on the land. Ora i ora ku nos ta traha den e kampo. You are exercising. Bo ta hasi ehersisio tambe. And then you eat your healthy food. Anto bo ta kome bo kuminda ku ta mas saludabel. You spend some time in the nature with God. Tambe bo ta pasa tempu den naturalesa ku bo Dios. And the air is not polluted. Anto e airu tambe no ta asina kontaminá. And there is a lot of sunshine for you. I tin hopi lus di solo pa bo. Then you have a best life. Eri lo bo tin un bida mas mihó. You prevent yourself from many diseases. Bo ta evitá asina ki masha hopi malesanan. And you trust in God to bless what you are doing. Anto bo ta bai konfia den Dios pa e bendishoná loke bo ta hasiendo. You have got the best Christianity. E ora lo bo por ta un mihor kristian tambe. So therefore, what God has done for us in the past is the most ideal thing. Keme loke Dios a hasi pa nos den pasado ta e kos ideal. The one that produces food is the most powerful man. E hòmber ku por produsí kuminda ta e hòmber di mas poderoso. He will determine what people should eat. Abo ta determiná e orita kiko hende ta kome. And every one of us wants some food. I kada un di nos ke kuminda. But if we depend upon someone. Pero si nos tin ku bai dependé riba un hende pa nos kuminda. We are slaves to that person. Nos ta bai bira esklavo di e persona ei. We therefore need to produce for ourselves. Ta pa e motibu ei, rumannan, nos tin ku produsí kuminda pa nos mes kome. And when I produce for myself. I ora mi produsí pa mi mes. Nobody can do anything to me. Niun hende no por hasi bo nada. Because I've got my things. Pasobra mi tin mi kosnan. I will not be forced to buy because I produce my things by myself. Mi por, mi ta bai wòrdu forsá pa kumpra pasobra mi mes ta produsí kuminda pa mi kome. I can survive better physically. Físikamente e ora ei lo mi por sobreviví. You know, I live in Zimbabwe here. E ta bisa ku e ta biba na Zimbabwe. I have to have my own electricity. El a splika ku e mester tin su mesun elektrisidat. Probably 99% of the times I've presented to you. Pa 99% di biahanan ku mi a presentá na boso, esta brother. I will be using solar energy. Ta energia solar mi ta usa. Wow, I didn't know that. Because if I was using electricity. Pasobra e ta splika ku si e tabata usa elektrisidat, I will not be able to be presenting to you. Lo e no por tabata kapas pa hasi e presentashon. Why? Because electricity only comes maybe from 10 p.m. and it goes at about 5 a.m. Pasobra koriente ta bin einan 10 or mainta pa 5 or di tardi. So being off the grid of electricity have been helpful for me. Ke men e echo ku e ta biba e no ta dependé di elektrisidat di fuentenan gubernamental tabata un alivio p'e. I've got a very, very small bill of electricity which I pay. Anto e plaka ku e ta paga na koriente ta masha tiki tambe. Because much of the electricity, I produce it by myself. E ta bisa pasobra e mayoria parti di e koriente ku nan ta usa na nan kas ta e mes ta produsí dor di energia solar. In this place where we are, we don't have the water system that run, the pipes that runs. E ta splika ku kaminda ta na Zimbabwe ei nan no tin sistema di waterleiding, ke men pipanan ku ta kondusí awa. Not in some parts of the city, they've got those pipes, but this side we don't have. Tin sierto partinan na Zimbabwe kaminda nan tin e waterleidingnan ei, pero kaminda e ta no tin e pipanan ku ta ku tin awa pa manda awa pa kasnan. So we've got our own septic tanks. Ke men e ta splika ku nan tin nan mesun tankinan di awa. And we've got our own boreholes. Anto nan tin nan mesun bulbonan pa produkshon di awa. So we don't need the city council for water. Ke men e ta splika ku nan no ta dependé di gobièrnu pa awa. We don't need the council for our sewer system. Nan no tin mester di what system? Sewer, sewage system. I'm talking about the sewage system. You know the sewage. Dus, Oh, ah, you okay. Oh, somebody can help me with that word? Sewage system? Yeah, let me think. You know the toilet system. Ok, e sistema pa di drenahe di awa ke men Yeah, the drainage system. Yeah. Wòrdu limpiá, etc. These things, we operate them personally. E ta splika ku tur e kos ei pa higiena personal, awa pa limpia, etc. Ta nan mes ta sòru p'e. Yeah, we don't go very much to the market to buy fruits because we've got loads of fruit trees. El a bisa ku nan no ta bai supermarket pa kumpra hopi frutanan pasobra nan tin hopi palunan di fruta. And we've got our gardens with loads of vegetables. I nan tin nan hardinnan tambe kaminda tin hopi berdura. We can actually spend a very good 2 weeks without going to the shops. E ta splika ku nan por keda manera un 2 siman asina, sin bai supermarket, pasobra nan tin kuminda. Life can be managed with very little buying. E ta splika ku bida por wòrdu manehá ku masha tiki kumpramentu di kos. And life becomes very cheap. Anto bida ta bira hopi mas barata. So if you have got your own garden Pues si bo tin bo mes hardin, and you've got your own orchards i bo mes un plantashon, and you've got your own electricity, bo mes un elektrisidat, you've got all your own water system, bo mes sistema di awa, and then you've got your industry where you produce the things that you can sell to others. I bo tin bo mes industria kaminda bo por produsí bo mes kosnan. And then you ask God to bless the work of your hands. I bo ta pidi Dios pa bendishoná e obranan di bo man. Life will become much easier. Bida ta bira mas fásil, rumannan. So inspiration says to us, Inspirashon ta bisa nos. If in the providence of God we can secure places away from the cities, Si den e providensia di Dios nos por sigurá ku nos ta biba den lugánan leu for di statnan, the Lord will have us do so. E Dios ku a manda nos pa hasi esaki, There are troublous times before us. Pasobra tin tempunan di trouble nos dilanti. So you realize that the problem of buying and selling will be very serious to those who are in the city. Ke men akinan nos ta mira, rumannan, ku esnan ku ta bibando den stat ainda, E asuntu di kumpra i bende ku ta na kaminda ta bai bira kos masha serio mes pa nos. And these people who are in the city, sometimes they are not able to produce for themselves. I e hendenan ku ta biba den stat, hopi bianan no por produsí pa nan mes. But if you can, if you are able to produce for yourself by God's providence, Pero si pa providensia di Dios lo bo por ta kapas pa produsí kuminda pa bo mes, some of these problems you can avoid them. Tin algun dje problemanan aki ku lo bo por evitá. You know, my brothers and sisters, Mi rumannan, nos sa algu? We need to learn the art of survival. Nos mester siña e arte di sobreviví. Every day of our lives we should be living in anticipation for to the time of trouble. Kada dia di nos bida, nos mester biba antisipando e tempu di tròbel ku ta na kaminda. And you know, I like Ecclesiastes chapter 9, verse 11. Mi ta gusta Eklesiastes nuebe versíkulo diesun. It says, I returned and saw under the sun that the race is not for the swift. Mi a mi a bira i mi a mira ku bou di solo e kareda no ta pa esnan mas sabí. Nor the battle for the strong. Tampoko e bataya no ta pa esnan mas fuerte. Neither yet bread to the wise. Tampoko e pan ta pa esnan di mas astuto. Nor yet, nor yet riches to men of understanding. Rikesa tampoko no ta pa solamente hòmbernan di komprondementu. Nor yet favour to men of skill. Tampoko e fabornan ta pa hòmbernan di arte. But time and chance happen to them all. Pero tempu i oportunidat ta bini pa nan tur. So when God give us opportunity. Kemey ora Dios duna nos e oportunidat. How we use the opportunity makes a difference. E manera kon nos ta usa e oportunidat aki ta hasi e diferensha. Praise God. Therefore, what I'm saying, my brothers and sisters. Kemey loke nos ta bisa awe mainta, mi rumannan. There are troublous time ahead. Rumannan, tin problema na kaminda. Spend some time preparing spiritually. Tuma tempu pa bo preparashon spiritual. And ask God to prepare for wisdom to prepare physically. Anto pidi Dios sabiduria pa nos por prepará e parti físiko. There is a lot that is in the earth if you have got a chance to work on the land. Tin hopi kos ku bo por hasi si bo tin oportunidat pa traha riba e e plantashon, e tereno. As God put Adam in the garden. Ora ku Dios a pone Adam den e hardin. He would want us many of he want many of us who are in the city to be in the countryside. E lo a deseá tambe pa hopi di nos ku ta den e statnan por bai den e kamponan. And survive while outside the cities. Anto asina ki nos por sobreviví ora nos ta den e kamponan. That will help us greatly in the future. E kos aki ta bai yuda nos grandemente den futuro. So where possible. Pues kaminda ta posibel. It is the duty of parents to take their to to make their homes out of the city. Kaminda ta posibel e ta e deber di mayornan pa pone nan hogarnan i nan yunan pafó di e statnan. And when they have got homes in the countryside they are regarded as kings and queens. Esnan ku tin nan kasnan den e kampo ta rei i reinanan. And God has promised great blessings to those who are in the countryside. Anto Dios a primintí gran bendishonnan na esnan ku ta den e kampo. You know the problem of countryside. E problema di biba den e kampo. Or let me say the problem with the message of country living. E problema ku e mensahe di salida pa e kampo. It is our failure to understand what God is saying. Ta e frakaso ku nos ta tin pa motibu ku nos ta komprondé loke Dios a bisa nos. Country living is not for the faint hearted. Biba den kampo no ta pa esnan ku tin kurason swak, e mente swak. Remember the quotation started by say wherever possible. E ta kòrda ku e sita a kuminsá bisa asina aki, Kaminda ta posibel. So there are times when it's not it's not possible. Tin ta bai tin momentonan kaminda bo ta bai mira asina aki ku no ta posibel. Don't force things. No fòrsa kos. It's not the plan of God. Esei tampoko ta e plan di Dios. And if you are to go to the countryside, Anto si bo tin ku bai den e kampo, you need to prepare. Bo tin ku prepará. I left England in 2021. Mi a bandoná Inglatera na aña 2021. It was at the height of COVID. Anto den e temporada ei eigenlijk tabata e toppunt kaminda Covid tabata prevalesé. There are many of us who decided to go and live in the countryside at the time. Anto ta hopi di nos, ke men rumannan, a disidí den e tempu ei ku nan ta bai biba pafó di stat, den e kamponan. So as I left England, Pues ami a bandoná Inglatera. I said to myself, Mi a bisa mi mes. I'm not going to go straight into the countryside. Mi n'ta bai mesora den e kampo. I'm going to live in the city in Harare. Mi ta bai biba den e stat di Harare. This is where I am at the moment. Na e momentonan aki einan e ta na Harare. I started preparing this place in 2004. For di aña 2004 el a kuminsá prepará e lugá ei. By then it was a proper countryside. Pa e tempu ei, e lugar ei tabata ègt un bon lugar ku bo por bisa den den kampo. So I said to myself. Nos el a bisa su mes. I need a place where there is internet. Mi mester un lugá tòg kaminda tin internet. I need a place where it will not be a difficult thing to take my children to school. E mester un lugá tambe kaminda no ta muchu difísil pa mi por hiba mi yunan skol. I also need to be able to continue the work I'm doing. Anto tambe mi mester por ta den e kapasidat di sigui ku e trabou ku mi ta hasi pa Señor, for the Lord, right? So, yeah, I was very convinced that God brought me here for a purpose. El a bisa e tabata kompletamente konvensí ku Dios a hib'é na e lugá ei ku un propósito. From here I go and preach in prison. E ta bisa for di kaminda e ta biba ei, e ta bai e ta prediká den prizonnan. And I can preach to those in Curaçao. Anto e ta prediká na nos akinan ta na Kòrsou tambe. Praise God, brother. And many people in the world. Pa hopi hendenan den e mundu mi ta prediká. As I've said, I came here with many guys from England. El a bisa ku el a bai biba einan ku hopi otro hendenan di Inglatera. 95 of those people have gone back to England. 95 di e hendenan ku a bai kuné bai biba einan na Harare a bai Inglatera bèk. And the problem was in preparation. Pero e problema tabata sintá den e asuntu di preparashon. They did not consider quite a number of things. Nan no a konsiderá e parti di preparashon mashá. As I've said, I started preparing to come this side in 2000 and in 1999. The moment I stepped in England, I was actually preparing to come out. Sí, na e momento ku el a sali for di Inglatera ya tabata prepará pa sali kaba. I had to prepare a place to stay. El a prepará un lugá p'e keda. And I had to plan on how to survive financially. Anto el a traha un plan tambe kon e ta bai sobreviví finansieramente pasobra sin sèn ta kontas. I had to have a planned mission. E mester ta tin un un plan tambe kon pa e kontinuá ku su mishon ku Dios a yama e p'e. So as I stepped into Harare. Pues e ta bisa ora ku el a yega Harare. There was something for me to do. Ta tin algu p'e hasi. So if you decide to go to the countryside. Kmen si nos disidí awor aki pa bai den e kampo. Think about what you are going to do when you get there. Pensa kiko bo ta bai hasi ora bo yega einan. Now, my colleagues will say to me. Mi koleganan lo bisa mi. We are going to the countryside. Nos ta bai den e kampo. We are running away from the beast. Nos ta kore bai fo'i e bestia. But you know, the beast is all over. Pero bo sa, e bestia ta tur kaminda. You will not be able to run away from the beast by going to the countryside. Bo por kore bai fo'i dje bestia dor di sali sali bai den e kampo. It's important for us to prepare spiritually and then physically. E, e, e asuntu ta, nos preparashon spiritual ta promé i despues Now, and, di físiko. and as we consult with God, Mientras nos ta konsultá ku nos Dios, we will ask God to open the way. Nos ta bai mira ku Dios mes ta habri kaminda pa nos. We don't run before God. Nos no ta bai kore dilanti di Dios. We always wait for Him. Semper nos ta spera riba Señor. He said, The time has come when, as God opens the way, families should move out of the cities. E sita ta bisa, E tempu lo yega ku as God opens the way. Keme ora Dios, segun Dios ta habri e kamindanan, anto nos ta move pa sali for So di e before you move, lugarnan. Pues before you promé bo move to the sali, countryside. promé bo sali bai den e Now, kampo. why can't I hear you now? Can you hear me? Yes, very good. What's happening? I can't hear. Can you hear me? Just lift your Yes, hand. I can hear you. Yes, I can hear you. Now I can, now I can hear you. I don't know what's happening. Well, I think it's my internet. Okay. Internet Yeah. failing. Yes. So now, as God opens the way, Mientras Dios ta habri e kamindanan, then you make a move. e ora bo ta move. Dios ta habri You kaminda. have also you have also assessed how you are going to cope when you get there. Anto e ora ei bo ta haña e chèns pa bo por prepará kon bo ta bai deal ku kosnan ora bo yega den e kampo. And country living, it's a concept. E idea di biba den e kampo eigenlijk ta un konsepto. It's a survival concept. E ta un konsepto kon nos ta bai sobreviví. So you need to spread every plan before God with prayer and fasting. Bo tin ku plama bo plannan dilanti di Señor, ayuná i ora. And then God will opens the way for you. Anto nos ta bai mira kon Dios mes ta habri kaminda nos dilanti. And then the problem of buying and selling will not be a great deal to you when you're in the countryside. Anto e ora ei, ora ku e asuntu di e marka dje bes i bin ku kompra i benta bira um But if you, sufrido si tin e if you marka, don't, lo bo sa kon handle. and if you don't prepare, Pero si bo no prepará, you'll just be like a seesaw. You will just be like a. A seesaw going up and down. You go, Ah, you ke men bo ta come, you sigui go, you swai come. djaki paya, instabil. You know, I've got a friend of mine. Mi tin un amigu. When things were going bad in England, Ora kos tabata bai malu na Inglatera, he ran away from England, giving all kinds of reasons. Anto el a kore bai for di Inglatera, el a duna masha motibu pa bai. And in a short space of time, he had returned back to England. Pero despues di un par di tempu, el a bin Inglatera bèk. After about 2 or 3 years, he went away again out of England. Despues di un ratu, el a bolbe sali bai fo'i Inglatera. So I spoke to one of my friends regarding him. Pues ami a papia ku tur mi amigunan tokante di dje. And my friend said he will come back again. Anto nan di, no worry, e ta bolbe bin bèk. And in a short space of time, he's now back in England. Awor un tiki tempu a pasa, at'é a bai Inglatera atrobe. That's what happens if you are not prepared in what you are doing. Ke men ta e kos ku ta pasa ku nos ora ku nos no ta prepará den lokual ku nos ta hasi. Therefore, it's important for us to take heed of the word of God. Ta p'esei, rumannan, ta hopi importante pa nos skucha e palabra di Dios. Preparation on how to survive best. Preparashon kon pa nos sobreviví di e mihó manera. And waiting on God to guide you. I spera riba Dios pa Dios guia bo. And remembering that we are missionaries. I kòrda, rumannan, nos ta misioneronan. So if God is going to take us from point A to point B, Si Dios ke move nos for di punto A pa hiba nos punto B, this is primarily and specifically for his mission. Esaki espesífikamente i primordialmente ta pa su mishon por sigui. How useful are we going to be when we get there? Kon Dios por usa nos mas mihó ora nos ta den e kampo òf kaminda You know, manan. I thank God so much that He allowed me to be here. Ami ta gradisí Dios asina tantu ku el a permití pa mi ta kaminda mi ta awor aki. Because He has allowed me to do the things which I would never had dreamed of doing when I was in England. Pasobra awor aki, Dios a kapasitá mi pa hasi kosnan ku hamas mi a soña di hasi ora mi tabata biba na Inglatera. And He opened big doors for evangelism. Anto el a abri portanan grandi pa evangelismo. Amen. So when I look at all this, it was God's provision for me to come here. Ke men ora e sinta mira bek, e ta bisa, No, tabata provishon di Dios pa mi ta einan kaminda e ta awor aki. So may the Lord bless us as we prepare for the coming crisis. Pues rumannan, Dios bendishoná nos miéntras nos ta prepará pa e krísis ku ta na kaminda. Let's listen to the voice of God. Laga nos skucha na e bos di Dios, mi rumannan. To be honest with you, you hear the voice. Pa bo, pa mi ta honesto ku bo, bo ta skucha e bos di Dios. You hear God directing you. Bo ta, bo ta, bo ta skucha Dios ku ta dirigí su mes na bo. I sincerely believe I've heard his voice. Ami ta sinseramente kere ku mi a skucha su bos. And I want to believe he can, if he can do it to me, he can do it also to you. I mi ta kere ku si Dios a hasié pa mi, Dios ta hasié pa abo tambe. The question is, are we willing to listen? Pero e punta ta, nos ta kla pa nos skucha? Nos ke And skucha? if we are willing to wait and listen, Si nos ke spera i skucha, then he will talk. Dios lo papia. Shall Gloria we a pray? Dios. Laga nos ora. Thank you, Father, for the time that you have given us, for the privilege of your word, for many things which are happening in the world. Lord Jesus, the enemy is preparing, but Father, you have finished preparation already. The enemy is attempting, but Lord Jesus, you are way, way ready. And your children will hear your voice and do that which you've called them for to do. The subject of country living is a very critical subject. Sí, Señor. And it is our prayer that, Lord Jesus, we may understand your desire, that we may understand your desire in our lives to be able to sustain ourselves with little dependence on the establishment. And Lord Jesus, our life will not be a burden to the state, neither will we depend upon anyone, but will trust in you as you provide everything. And will be instrument in your hands to will and to do of your good pleasure, to deliver your truth and righteousness to many. Thank you, Father, that you have allowed our meeting to go through today, even though we have serious internet problems. You have made the impossibilities possible. Blessed be your name, for you are God who care in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, brother, for Thank you. such an actual message because this is what's going to happen. This is not for next year. This is for this year. So Amen. discorda grabashon. See, I will stop the recording at this time and then we will start again with the Q&A session. Just one moment, please. Mi ta sera.